croeso i chi gyd yma heddiw. Da ni'n lansio Pelydrau, casgliad o straeon byrion dan ysgol Sebra. A dyma'r tro cynta i ni weld hon, ynde? Dwi wrth fy modd efo'r dyluniad ar y blaen gan Steffan Dafydd. A oeddwn ni'n deud, jyst cyn dod ar y llwyfan wan, mae'n sefyll ar ei phen ei hun fel cyfrol, ond hefyd, mae'n helo Mary, hefyd mae'n gysylltiad o'r gyfrol gynt, ar ymrantiad olygwyd gan Gareth Evans Jones. Da chi'n gweld bod yna gysylltiad, ond hefyd, waw, maen nhw'n sefyll ar ei traed ei hun. Felly, diolch i chi gyd am ymuno, a da ni jyst yn mynd i roi trosolwg i chi o'r broses a'r awduron newydd yma sydd wedi cyhoeddi am y tro cynta un. Felly, na i ddechrau efo bywgraffiad byr. Na i ddechrau efo mas. Dyna ni o mas. Felly, dim ond yn y blynyddoedd dwytha mae Math wedi bod yn sgwennu bod y diddordeb yn fyw cyn hynny. Dyma'r brydedd Cystadleuaeth iddo hennill yn dilyn buddigolaetha o'r bron yn yr Eisteddfod. Yn wreiddiol o Nefyn, mae bellach yn treulio ei amser yn Columbia, lle mae'n dysgu Sbaeneg ac yn ceisio codi ymwybyddiaeth am Gymru. Yn dilyn gyrfa ym meysydd newyddiaduriaeth, gwleidyddiaeth a'r celfyddydau, mae bellach yn cymryd seibiant cyn penderfynu ar ei antur nesaf. A dros nesaf wedyn mae gennym ni o'n i am ddweud Sebra, sori. Gynna ni Sara. O fenachlog ddi yn Sir Benfro wreiddiol, mae Sara bellach yn byw yng Nghabelddewi, ger Aberystwyth. Mae'n byw gyda'i phriod a 2 o ferched, a mae'n gweithio fel swyddog polisi yn Llywodraeth Cymru. Iddi fwynhau ysgrifennu creadigol yn yr ysgol a brifysgol, dyma'r tro cynta iddi sgwennu blynyddoedd. Cadw'n heini a nofel dda sy'n mynd â'i bryd yn ei hamser hamben. A wedyn Steffan. Mae Steffan yn sgwennwr a chynhyrchydd theatr o Ddyffryn Clwyd sydd bellach yn byw yng Nghaerdydd. Ar ôl derbyn gradd BA mewn ffilm a theatr o Brifysgol Reading, astudiodd ysgrifennu creadigol ym Manceinion, cyn symud i Gaerdydd i weithio fel golygydd sgript ar Pobl y Cwm. Mae bellach yn gynhyrchydd cynorthwyol gyda Theatr Cymru ac yn parhau i sgwennu bob cyfle posib. Mae'n un o garfan cynrychioli Cymru 2025-26. Cyngyn dan ochdau'n Llenyddiaeth Cymru ac yn gweithio'r nofel a chasgliad o straeon byrion ar hyn o bryd. Felly, croeso cynnas i chi i gyd. Na i ddechrau efo cwestiwn cyffredinol i bawb, a pwy bynnag ti isio ateb gynta, na ni jyst gweld sut mae'n mynd. Sut berthynas gynnach chi'ch tri efo cystadlu, a be yn union i'ch denu chi at y Cystadleuaeth yma'n benodol? So 2 gwestiwn mewn gwirionedd. Dwsi gynta, Sara? Chwan. Sa'i riod wedi cystadlu o blaen mewn gwirionedd, rhan yw'r Cystadleuaeth o ddifri gynta ar wahân i falle rhyw beth yn yr ysgol, ond hon yw bendant y Cystadleuaeth go iawn o ddifri cynta i fi gystadlu yndi. A beth ddenodd di mewn ffordd oedd sawl blwyddyn mi eisiau gweud fydd rhaid i fi, licen i fynd ôl i gystadlu i ysgrifennu, ond falle, ti'n modd, heb dim byd penodol, heb rhywbeth i anelu ato, heb thema dyddiad cau. O'n i'n falle diog yr wythnosau a'r misoedd yn heibo a jyst ddim yn neud. So nes i fath o aduned blwyddyn newydd yng Nghylen i, reit, dwi'n mynd i ysgrifennu rhywbeth, a'n siŵr beth, ond na i jyst falle edrych ar ystadodau lleol neu rhywbeth. A bach o gyd-digwyddiad, o'n i'n newydd ddechrau dilyn Sebra ar y cyfryngau cymdeithasol, weles i'r Cystadleuaeth yma'n cael ei hysbysebu. A oedd y geiriad y Cystadleuaeth, y ffordd oedd wedi cael ei geirio, oedd yn glir, oedd yn synfel, oedd y themau heddwch a goleuni'n digon eang, digon cyffredinol. A o'n i'n teimlo stori fer hefyd. Yr elfen ymarferol, rownd gwaith ar y theulu, oedd e'n rhywbeth o'n i'n gallu gwneud rhyw awr neu 2 fan hyn ac yn draw gyda'r nos.
A yn ymarferol, oedd e'n rhywbeth yn meddwl, gallai wneud hyn mewn beth bynnag awser o da fi. A jyst yn meddwl yn gyfle gwych i jyst, gweld beth yn mynd. Ie, bandant. Be am chdi waith? Tebyg, dydy gwir, o ran... Dwi'n gweld cystadleuaethau'n ddefnyddiol iawn, oherwydd y broblem sgen i ydy dwi'n cael ein anodd iawn ista na sgwennu. Mae cael cystadleuaeth efo deadline yn golygu fod gennych chi rhywbeth clir i anelu ato fo. A dych chi'n gwybod hefyd, fydd o leia un person arall yn darllen o'r peth. Felly fydd o'n jyst yn diglannu i'r niwl, chi'n gwybod. A hefyd dwi'n meddwl bod y beirniad yn bwysig i fi. Pan nes i weld chdi oedd y beirniad, da ni'n gweld wedyn, lle sgwennu rhywbeth dwi eisiau sgwennu rwan, a sy'n peth byswn i ddim yn neud. I sgwennu rhywbeth benodol er mwyn trio apelio at ryw feirniad, so allu ni gael rhywun ddim yn deall beth dwi eisiau ddeud, yn hytrach na mwynhau rhywbeth sydd ddim yn authentic mewn ffordd. Felly ddau beth yna, oedd yr amser dwi'n gweithio i fi, ac yn bach o amser efo nhw elo. O'n i'n meddwl sy'n ni'n gallu, oedd y thema ddigon eang, fel bod yn gallu sgwennu beth amdano fo. Felly oedd yn gwneud synnwyr. Gwych. Profiad eitha tebyg? Ia, dwi'n cytuno efo'r ddau arall mewn ffordd. Oedd o'n dda cael dyddiad i newydd tuag at. Mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth sydd yn dal rwy'n fyny mewn ffordd. Mae'n un peth i ystod lawr a just cael mwynhad o sgwennu, ond mae cael rhywbeth i anelu tuag at yn really help. So ie, nes i weld hwn hefyd ar yr cyfryngau cymdeithasol, a just meddwl, bod y themau yn digon agored, ond bod o'n digon o gamllaw hefyd i gychwyn sgwennu. Ac dwi o ran cystadleuaethau eraill y pethau, dwi'n meddwl hwn di'r peth, hwn di'r sort of cam mwyaf dwi wedi gwneud tuag at cystadlu mewn pethau agored. So mae jyst yn hynod o gyffroes ac jyst yn help i gael y gorau allan yn fel sgwennwr, dwi'n meddwl. Ie, bendant, a cael dy waith allan yna, yn bendant. Gwych, diolch o galon i chi. Sicio fo chdi am ychydig, Steffan. Wyt ti'n iawn i'r cyndir bras i ni o'r stori o gen ti ac o le ddoth yn ysbrydoliaeth dros y sgwennu? So mae o'n stori eitha dwys mewn ffordd, ond eitha, mae'n lot o obaith yn efo hefyd. Dwi'n meddwl mae'r teitl Awgrym o Wawr yn... Mae o'n cyfnod eitha tywyll o fywyd rhywun, ond wedyn bod yr goleuni ar y diwedd wastad yn sort of trechu yn y diwedd, dwi'n meddwl. So, o ran cefndir, mae o'n stori am gymeriad sydd wedi bod trwy cyfnod eitha anodd o gorbryder. So, yn amlwg mae o'n... Gorbryder? Employment that. So, so dyna'r stori mewn ffordd. Mae rhywun sydd wedi bod mewn cyfnod eitha anodd, ond wedyn sydd yn dod nôl i ail integratio fo bywyd mewn ffordd. So mae'r stori ar noson allan cynta y cymeriad yma mewn clwb nos am y tro cynta ers bod i ffwrdd o'r gwaith a falle ers dipyn. So mae o'n stori ffuglaenol ethio, ond mae 'na elfennau wedi cael eu ysbrydoli o pethau dwi wedi bod wedi mynd trwy efo de. Ond dwi'n meddwl mae o'n siarad i lot o wahanol ddarllenwyr. Dwi'n meddwl pobl yn gallu uniaethu efo falle sefyllfa yn benodol, ond hefyd unrhyw beth o ran iechyd meddwl neu just gorfeddwl neu be bynnag. Diolch yn gorfod bod mor ddwys a hynna. Ond dyna oedd y cefndir, a wedyn o ran fel y set-up, mae o amdan y cymeriad yma sydd ar y noson allan cynta yma ers bod i ffwrdd am ychydig, a wedyn maen nhw'n cael yr intrusive thoughts yma, bod nhw wedi gadael canwyll ymlaen yn y fflat adre. So, dwi'n meddwl bod pawb yn gallu uniaethu efo'r profiad yna o meddwl bod nhw wedi gadael rhywbeth ymlaen, neu be bynnag. So, dyna'r set-up. Maen nhw'n taith adre o'r clwb nos, nôl i'r fflat. Ac mae'r llais ma'n yn ailadrodd pethau o be fysa'n gallu bod yn mynd ymlaen os di'r fflam ma'n cydiad catastrophisio, pethau fel yna. So, dyna'r stori. A dwi'n meddwl, eitha dwys mewn mannau bod yn y diwedd, bod nhw wastad yr kind of golen ar diwedd y twnnel, neu be bynnag di'r seir. Na, yn bendant, ti'n fod, fi oedd beirniad y gystadleuaeth yma,
a be nath yn hynny at y stori oedd yn amlwg mae rhywun yn gallu be nes i ddarllen yn ddiweddar da? A good story is a story that reads you. Felly bod y gwaith, bod o'n adlewyrchu dada nôl yn chi, a bod bod o'n i'n gweld yn hun yn y stori yma, lle ar ôl cyfnod o wyledd, bod rhywun yn mynd yn ôl allan i'r byd, a pa mor estron ydi gweld bywyd dal yn mynd just dal yn mynd ymlaen, a pawb yn mynd o gwmpas i pethau, a bo'r peth mwyaf ofnadwy yma di digwydd yn dy fywyd di. A dwi'n meddwl dyna nath yn hynny at hyn, a hefyd pa mor sydyn mae meddwl rhywun yn gallu mynd ar gyfeilior a just adeiladu'r peth yma yn fama, ond pa mor wir mae o'n teimlo i fyny fama, hyd yn oed os nad yn gweld tystiolaeth ohono fo. Felly, na, diolch o galon i chdi am y stori. A gan hynna wedyn, da, mae yna le i bobl yn eistedd efo'r thema fel o iechyd meddwl yn amlwg, fel da ni wedi grybwyll. Wyt ti'n meddwl bod uniaethu'n beth ofnadwy o bwysig pan mae'n dod at sgwennu straeon? Yndi, definitely. Dwi'n meddwl bod gallu cael rhyw fath o gysylltiad efo'r cymeriad yn holl bwysig. Dwi'n meddwl be bynnag di'r stori neu'r prydesyn. Hyd yn oed os ti ddim yn uniaethu 100% efo'r cymeriad, ti'n gallu teimlo falle rhywbeth tebyg. Ti'n gallu uniaethu efo. So, yndi, dwi'n meddwl bod hwnna'n holl bwysig. A wedyn, falle'n fwy eang, dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig efo pob cymeriad sy'n sgwennu. Hyd yn oed y rei sydd falle'n y cymeriad y drwg, neu be bynnag. Mae cael yr sort of fully rounded cymeriad yna sy'n gallu neud fel yn holl bwysig, achos mae'n neud y gymeriadau di'n yn fwy human, mewn ffordd. Mae'n fwy... Yn gredadwy wedyn, dydy? Ie, yn union. Gwych, diolch o galon. Nes i dwi'n checio'n iawn os da chi'n iawn efo darllen darn bach o'r gwaith. Gych chi dal yn oce efo hynna? Iawn. Wyt ti'n iawn i reid darn bach i mi? Gret. Sle gwyntio fo? Na, mae'n iawn. Paid o poeni, bydd rhaid chdi ar y spot, na chdi. Ia, jyst yr paragraff agoriadol, dwi'n meddwl. Okay. Mae'n 1:49 o bore, a dwi'n nghanol cerrynt o ddawnsio chwil yn Roxy's. Fodca cranberry yn fy llaw, bas y disco remix yn pwnio, a thorf o gyrff chwyslyd yn fy amgylchynu. Am y tro cyntaf ers misoedd, dwi'n ymgolli yn y foment. Yn y gegin, mae'n boeth. Dwi'n rhewi yn fy unfan, yn gadael i'r cerrynt ailgyfeirio i'r naill ochr ohono mi. Mae bas yn dal i bwnio curiadau drwy fy nghorff. Mae'n stumog yn troi. Dwi'n teimlo'r hen deimlad cyfarwydd o chwys oer o fy nhalcen. Mae hi'n llosgi. So, just cyflwyniad da. Symud ymlaen o chdi, Sara. Oedd y stori di jyst yn wych o wirdraedig. Mae'r gwaith meddwl a pa mor glyfar ydy sut ti wedi sernio hi o gysi swogs. Waw. O ti'n iawn i roi cefndir ni ar sut ddoth y syniad yma i fod, achos mae o mor heinog, a hefyd yr eslogiad, felly rhywun teip o gwestiwn. Mae'r stori i wedi lleoli mewn ysbyty, a beth ti'n meddwl, o hyd, mae rhywbeth mynd i ryw leoliad, ti'n gweld rhyw berson, mae'n ysbrydoli ti, neu ti'n meddwl, fydde hwn yn ei lleolio da i stori neu cymeriad, a mae'r syniadau yma jyst wastad yn troi yn ymhen ni, ti'n meddwl. A fi wastad i meddwl bod y bydde ysbyty yn lleoliad gwych i nofel neu stori neu beth bynnag, am nifer o resymau. Ti'n meddwl am yr holl emosiynau stati ti fewn muriau'r ysbyty, y newyddion gorau falle bod rhywun erioed i gael, y newyddion gweitha bod rhywun erioed i gael. A hefyd, wrth gwrs, mae ti gylch bywyd wrth o fewn yr ysbyty, plant i gael ei geni, yn anffodus dod yn marw, wrth gwrs. Ond yr elfen y si ar ôl mwyaf yn y stori hon, oedd y nifer o bobl mae'n cymryd i redeg ysbyty. Ti wastad yn meddwl yn ystradebol, doctoriaid y nyrsys, ond yn fwy na ni, yn fam i'n gyn fydwraig, mae'n chwarae'n perygl galwedigaethol, ond eto i gyd yn
swyddi meddygol yw'r rheini. Ti'n mynd wedyn i staff arlwyo, ganhewir, staff gweinyddo. Mae'n cymryd byddin o bobl jyst i redeg yr ysbyty yma. Dyna thema mewn ffordd beth sydd ar ôl. Y prif gymeriad yn y stori, glanhewraig yw i mewn ysbyty, a ryw fath ein meddwl hi, mae'n gweld pobl o gwmpas, mae'n meddwl o beth ymlaen gyda pawb, a mae hi'n fenyw yn ei 40 a just y peth yma bod hi'n credu sef y sylwi arna i, glanhewraig ydw i, dim ond glanhewraig, pobl yn cerdded heibo fi, ddim wir yn sylwi, ond fi'n gwneud job bwysig, yn enwedig ar ôl Covid o popeth, felly dyna'r thema mewn ffordd beth sydd ar ôl, oedd rhan bod yn cymryd gymaint o bobl o fewn ysbyty, ond yn ehangach mewn cymdeithas sydd yn dyfa i gymdeithas i weithio. Ie, bendant. A dwi'n licio fe chdi'n deud am hynna, y cymeriad yma sydd yn meddwl fatha bod 'na neb yn sylwi arni. A heb roi gormod i ffwrdd sut mae'n troi hynny i'w mantais wedyn. Felly dwi'n meddwl ma' 'na ddwy ochr y mater effeithiol a sut i fi ddod â heini at 'i gilydd. Ond ia, ydi o'n deg deud, dydi'r stori ddim yn neis ar y degan ydi? Na, hynna'n hollol deg. Mae hynna'n, oedd o'n gyffroes iawn i ddarllen. A dod at y tro na a meddwl, felly, sori bod chi wedi cael gweld hynna. Be bynnag oedd hynna. Ond, y cwestiwn sgynna fi i chdi yn dilyn hynna ydy, wyt ti'n meddwl fod hi'n bwysig sgwennu i aflonyddu hefyd? Ydy, ond mae'n dibynnu ar chwaith pobl hefyd. Mae rhai pobl yn licio, felly stori meis sy'n mynd i roi feel-good factor, a mae rai pobl yn hoffi rhywbeth sy'n mynd i herio nhw a mi herio ffordd maen nhw'n meddwl. A mae hyd yn oed yr unigolyn weithio yn dibynnu ar ei hwyliau a bre maen nhw ei bywyd. So ti'n meddwl am rhywbeth fel ffilm arswyd neu rhywbeth. Ni'n gwybod fod hwnna'n mynd i ni deimlo'n anghyffyrddus. Mae'n dod gyda rhyw fath o rybydd. O'n i dal yn gwylio fe, achos... Jyst i gael gweld bach yna le. Dwi'n mynd ymateb i hwn. Ydy hwn mynd i wthio fi i'n plumio beth dwi'n teimlo'n gyfforddus gyda. Felly mae'n dibynnu, mae lle o bendant, os ni jyst yn sticio'r pethau neis. Wel, ond mae lle i gopau. Yn union. Os mae rhywbeth yn neud ni deimlo'n anghyfforddus, wel, ti'n cael llythyr o bwyty. Ond mae angen gwthio tymed bach weithio. Oes, a jyst ar beth sy'n newydd ddeud yma na hefyd, bod coesau rhywun gair llyfr, ond swn i'n methu neu hynna'r dy stori, de. O'n i go iawn dim hoso gymaint. Diolch o galon. Wyt ti'n iawn i ddechrau'n darn bach ni? Gret. Fel Steffan, dyna'n neud paragraff agoriad. Mae'n rai pobl sy'n cysau ysbytau, yr arogl, y coridorau hir, tywyll, y nodwyddau a'r tabledu a'r boi. Gwybod bod pobl yn marw yno, gwybod bod yna gyrff yno'n rhywle. Ond dwi wrth y modd yno, wastad wedi bod. Mae'r ysbyty fel peiriant mawr sydd byth yn diffodd, ac mae angen i bob rhan o'r peiriant hwnnw weithio'n iawn, o'r meddyg uchaf un i'r porthorion a'r glanheuwyr, mae gan bawb ei ran i chwarae. Wel, dyn ni gyd yn gwybod beth all digwydd os na fydd pawb yn gwneud ei ran, yn dyn ni. Mae'n gallu dod o'r byd i stop. Diolch o galon. Diolch, Sarah. Diolch o galon chdi. Mas dod ato chdi wedyn. Ystitha'r drwydd gwahanol iawn efo dy stori di wedyn, lle os ych di yn rhaid fflat i ni hefyd o be ydi cynnwys a be arweinio chdi ar hyd y trywydd hwnnw. Wel, eisiau bod hyn yn swnio'n rhyfel, ond dwi wedi sgwennu stori, mae pawb wedi gwybod yn barod, sef, dwi wedi sgwennu am y casgliad. Dwi wedi sgwennu fel mewn ffordd wahanol i'r stori da ni wedi gwybod yn y Beibl ac mewn ffilmiau, sioia cerdd ydyn nhw. Dwi wedi sgwennu fel o bersbectif y casgliad. Dwi'n mor ddiffol siŵr pam nes i sgwennu, hefyd fod yn onest.
Mae gen i jyst i'w obsesiwn o gyda'r croeshoeliad, ond dwi'n gwybod pam. Dwi'n meddwl bod nes i weld... Dwi'n hoffi cael, ond fel barddoniaeth i fi, mae'n anodd iawn i fi bod ar draws ar y galed neu barddoniaeth sy'n cael effaith yn y fi. Ond o'n i mewn amgueddfa yn Glasgow, a nes i weld llun gan Salvador Dali o'r croeshoeliad, a mae'n mor od, mae'n gweld o perspektif wrth ben Gris, a mae'n edrych o bod yn anfeildroledd tu ôl iddo fo. Ac nes i just eistedd yna'n edrych ar y ffilm am chwarter awr, just methu cymryd gadar i wrtho fo. Felly ers yna, dwi wastad wedi cael fy hydoli rwsyd gan y croeshoeliad. A o ran pan nes i wneud o, dwi'n meddwl, mae hwnnw bat ti wedi sôn amdano fo. Ar y pryd, o'n i'n mynd trwy gyfnod anodd iawn. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod, illa bod fi'n teimlo bod fi'n hongian yna ar y groes o ddim mewn ffordd. Ac o'n i'n meddwl am natur dioddefaint a'i bwrpas o ella. Ac sy'n mae pethau da i ddod ohono fo weithiau. Bendant. Fel, wel, ein deud gormod, ond mae'r profiad o groes holi Iesu yn cael effaith ar y groes holiol. A dyna, o gen i ddiddordeb yn efo, deud y gwir. Sut mae debyg iawn i beth ti'n dweud am resbecti. Mae yna cymeriadau eraill yn y stori yna. Sydd ddim yn arfer meddwl yn perspektif nhw, rysau. Felly, dwi'n meddwl bod y sion wedi cael syniadau conceptig am bobl ar y gwaelod sy'n diodda ella. A sydd bod weithiau job awdur ydi adrodd stori o bobl sydd yn cael eu tywag yn aml. Bendant. Ac pan da ni'n meddwl am bethau dynol, fel ti wedi dweud yn fan'na, ti'n gwybod, sigared, maddeuant, cwmpas mewnol ag ati, wyt ti'n credu bod, ch'mo' ma' hyn yn ddwys ac yn athromeddol iawn, ond wyt ti'n credu bod y nyliaeth erioed ers y dechrau un wedi ymrafael efo pethau fel wedi cwffio efo'r synnwyr yma o gwmpas moesol? Wel, mae hwnna'n gom, dwi'n gwybod. Mae'n raglen ddiddorol ar BBC ar hyn o bryd o'r enw Human, sydd yn edrych ar ddatblygiad y dynol ryw, ers cyn i ni fod yn dynol ryw, felly mae'n edrych ar Homo sapiens ac ein cendryd ni yn Neanderthals gan y blaen. Ac dwi'n meddwl, sy'n ni'n gallu speculeiddio yn ymwneud byd yr atal, dwi'n meddwl bod ni'n gwybod beth ddechreuodd hyn. Fy nyfaliad i ydi bod y syniad o fosoldeb yn mynd yn ôl yn bell iawn. So ni'n mynd mor bell ydy, bod gyda ni figiad i'w fath o synwyr o fosoldeb. Hynny ydy, ydych chi'n edrych ar rhaglenau natur am fwnciodd o falle. Mae'n rhywbeth efo strwythur cymdeithasol sy'n cynnwys cosp i anifeiliaid sy'n herio'r drefn ac yn y blaen. Felly, mae hwn yn rhan ohono ni, mae'n hynafol, dwi'n meddwl, mae wedi bod erioed. A beth sy'n gymlaeth, wrth gwrs, ydy, mae hwnna'n creu stori efo y gymdeithas gymlaeth anodd mae ni byw ni rwan. Ein wedi fo'n cyfnod i'r byd, lle fa bethau yn anodd, mae gwylio'r newyddion yn boenus, dydy, yn aml iawn. A mae bobl yn anghytuno ei gilydd am rhai pethau. A dwi'n meddwl, o'n i'n meddwl am Gris, ella bod y werth jyst mynd nôl a symleiddio bethau. Alla datod rai o'r clwma yna a meddwl beth da ni'n neud, be di pwrpas hyn, sut dyla ni ymdwyn, be sy'n mynd o'i le, sydd wrth mi ddatos o, math yna o bethau. Cos di rhyglu ymlaen fel hyn, fel y dynol ryw, ddim yn mynd i weithio, wel, da ni'n mynd i oroesi am bil fynydd arall yn y marn ni, heb law bod ni cymryd seibiant a ystyried yn ofalus iawn y trywydd da ni arno fo. Bendant, na, ta bwych, diolch o galon i chdi. Darn o dy waith, please, Math. Diolch. Roedd yr hyn oedd ddigwyddodd nesaf yn waith na'r crynu, cael tywyllwr, wir rwan, beth yn dywyll, a hithau'n ganol dydd. Roedd fel petai'r llygad yna wedi amsugno holl o leini'r dydd. Mae pawb yn gwybod mod i'n dyn dewl, ond dyma gyffesu, teimlais o ofn. Nid ofn fel ofn gelyn ar faes y gad, neu'r llewod hynny sydd wedi gweld yn y Coliseum yn ystod gwyl y gorfodeli, y llewod a'i daniad miniog a'i colonna blin, ond ofn dyfndas. Rwy'n yn debyg i'r hyn mae fy mrawd yn ei gisgrifio, ond mae'n cael y felan ac yn gwrthod codi o'i wely. Roedd fel petai fy'n halon wedi suddo i lawr drwy fy nghorff, heibio fy stumog, i lawr fy nghoesa, swf yn rhaid ac i grombil o deiar.
Chmygais yng nghalon sydd o'n is ac yn is, heibio'r cawr pry genwar, i lawr ac i lawr ac i lawr, i'r diwch mawr. Waw, chi ddim. Ond, i gael ei dweud, dwi'n siŵr bod y cyfeiriad na gawr pry genwar yn swnio'n rhyfedd iawn, ond mae o'n gwneud synwyr yn y gyd-destun. Yndi, mae gyd ystod ehangach, yndi, yn bendant. Diolch i gael hwnna. Diolch yn fawr iawn i'ch tri. Nôl at gwestiynau mwy cyffredinol i'r tri ohonoch chi wan. Yr awduron eraill, sut deimlad o cyhoeddi efo'r heini? Mae Mererid yma, dwi'n gwybod, dwi'n gweld, neu Aled Jones Williams hefyd i cyhoeddi yn y gyfrol a Alun Davies. Felly sut deimlad oedd hynny? A ia, dwi'n gwybod i chdi Grybwyll, bod Aled Jones Williams, dwi'n ti bach mawr at i waith o Matt. Ti eisiau dechrau? Dwi'n fan mawr o Aled Jones Williams. Dwi'n meddwl bod o'n sgwennwr rhyfeddol. Mae o jyst yn gallu mynd â chi i ffwrdd i fyd gwahanol. Pan ydych chi'n darllen o'r peth yma, ydych chi'n stopio, ydych chi'n sylwi, nid fi ydy'r cymeriad yna. Mae'n rhyfeddol, dwi'n meddwl. A dwi'n cofio mam yn deud wrtho mae heddiw bod dad i ddechrau darllen un o'i lyfr efo. Pwy yn oedd o? Pwy wedi sefynu di daith o'n oed hyn, ia? A bod wedi methu stopio. A oedd o wedi mynd lawr am drio fo ffwrdd a ôl o dal yn darllen y sefyll yma. Ac mae'n cael effaith fel yna yn fi hefyd. Ond mae'n rhaid i ddweud i fan mawr o'n Mererid Topwyd hefyd. Eisiau weld gwaith yn Tyddewi o hyd i gyrraedd, dwi'n meddwl, efo barddoniaeth a byd natur a celf, ac oedd o jyst yn anhygoel o dda. Felly, dwi'n meddwl bod y cysyniad selu yma ar ddechrau, dwi'n gwir, oherwydd mae pobl yn mynd i brynu fo, achos mae enwa fel Mererid Topwyd, Alun Davies, Aled Jones Williams yn efo. Mae'r cyfle i ni gael deud yn storis, ac dwi'n siŵr, mae'n abod yn mynd gael saith stori hoffol wahanol i gilydd, ond nesaf, efo'r nid si o leiad, mae'n swnio fel bod yna rhyw fath o gysondeb, ond wedi golchi yno fo, felly, ie, hapus o nadwy efo ffordd mae hyn i digwydd, a hefyd y dewis o awduron, mae'n hapus iawn efo. Bendant, so diolch yn fawr. Ydych chi eisiau ffynnu Braint yn fwy na dim, a jyst anhygol, da ti wedi gweithio i Sion nawr, a byddwn ni'n coeddi stori fer, Mererid Hoffwood cyn, yn y stori cyn, yn eich mynd o na, no way. Just braint, a just, cyfle gwych, o gystadleuaeth gyfan, sy'n gyfle gwych, i gael beirniadau, i gael dy waith wedi cyhoeddi, a nid jyst i gyhoeddi, ond ochr yn ochr a tri awdur, o'r awdur yn cynnwys i, mor brofiadol, a mae'n wych, yn syniad, yr gystadleuaeth yn syniad gwych, a mae'n gyfle gwych i bobl newydd fel ni. Bendant, a diolch i Gwennan sy'n cyddiad o'n co. Gwas. Jyst mae yna syniadau arloesol yn dod o wasnod Sebra ar hyn o bryd, so ni chi'n cadw chygad barcud i weld beth sy'n dod nesa, ond hefyd yr arlwy sydd wedi dod eisoes. Dwi'n meddwl bod nhw'n gwneud gwaith gwirioneddol wych. Ewch di Gwennan. A'r criw i gyd. Ti'n teimlo? Just braint, mae'n cael platform fel un yn anhygoel, so mae'n just yn syniad mor dda. A dwi'n meddwl, specifically, beth sy'n dda am cyfrol o straeon byrion ydy'r just yr amrywiaeth. Mae'n rhywbeth i bawb, ac mae'n just yn gyfle gwych, sy'n diolchgar iawn. Gwych. Felly, cymryd cam yn ôl wan, ac ofyn o cwestiwn ystadebol. Mae bawb yn ofyn, ond da chi wedi cyffwrdd yno fo mewn gwirionedd, pryd nathoch chi sylwi o iawn o ced isio sgwennu, mae'r syniadau di cael hen ddigon o amser i ferwi yn y meddwl i dwi angen gael allan. Pryd oeddech chi'n cael cyfleoedd fel yn yr ysgol a brifysgol, nes i ddilyn cwrs sgwennu cediffol, sut oedd hynny? Nath hynny helpu? Dwi'n meddwl, dwi'n rhywun sydd wastad wedi sgwennu mewn rhyw ffordd neu gilydd. O'n i'n hoffi tynnu lluniau, o'n i'n hoffi creu fel bydau fantasy pan o'n i'n bach a stwff. O'n i'n wrth y modd efo Harry Potter, Doctor Who, pethau fantasy a sci-fi fel yna. So oedd o'n, dilyniant o hynny, really. O'n i wastad wedi gwneud hynny am hwyl. Ond oedd o ddim tan gwneud pethau fel yna, fel y cwrs na, nes i, dysgu bod yna strwythur, a bod yna sgiliau, ti'n gallu meithrin, ac bod ti'n gallu cael gyrfa, mae'n bosib gwneud hynna hefyd. So mae o'n,
dwi'n meddwl oedd gweld hwn, ar ei hwn yn rhoi'r hob i fi, i actually dweud, eistedd lawr a gweithio tuag at, gweithio tuag at deadline. Ie, mae hwnna'n fath sydd reit gyffredin, dydy. A dwi'n gwybod hyd yn oed i fi fyd, achos swn i'n licio dweud bod fi efo'r disgyblaeth, ac amball dro mae yna, ond mae deadline yn helpu. Mae'n helpu pan mae rhywun uwch eich pench yn dweud yma hyn. Hyd yn oed, chi'n gwybod, pan o'n Erin Hughes yn hun efo pan nes i wneud cwrs meistr sgwennu creadigol, ond eto o'n i'n teimlo unio'r un peth. Os o rhywun yn deud fi, rhaid chi gael 20,000 o bortfolio erbyn y dyddiad ar dyddiad. O ti'n neud wedyn dweud, os ti'n hollol ben agorau, ond mae rhywun yn mynd i sfio reels o cwn a maen nhw'n mynd i ffeindio rhywbeth eraill i wneud ydy. Felly na, mae hynna'n rhywbeth cyson dydy. Ia, mae'n reid rhyw ffocws i rywun dydy. Ia, be amdano chdi, Sarah, felly ail gydiad ni o'r newydd neu oeddech chi efo diddordeb ond ail gydiad yn ei hyn? Jyst efo cymwyd yn yr ysgol a fel rhan o'n gwrthdrad, nes i fodil ysgrifennu creadigol a rhan o'r radd. A jyst wedi gadael sa'n gwybod beth beth sy'n neud yn y geiriau, achos bod y syniadau yma da fi'n ymhen, ond o'n i jyst ddim yn rhoi nhw'r bapur, ti'n. A jyst wrth bod fi'n mynd yn hun, ti jyst yn meddwl, mae hwn yn rhywbeth dwi wir eisiau neud yn uchelgais neu be bynnag galwyd i de. Come on, just neud e. Ti'n modd, a ddarlwyd y nes i ryw aduned blwyddyn newy'n hi, rhaid cyn nes mewn i rhywbeth. Dath y Cystadleuaeth nawr, yr amser i jyst yn berffaith bindi. A'r deadline na wedyn. A ti'n mae hwn yn gret, ti'n modd, ond bod wedi cael ei gyhoeddi. Ond i fi, nes i wir jyst mwynhau y broses ysgrifennu, a nawr dwi'n dweud reit, unrhyw syniad sy'n dod i'n mhen i nawr, dwi'n rhoi fe'r bapur jyst o god e la, ti'n modd, ti'n dweud gerbwd o beth. Sgrifennu hyd yn oed, ti'n modd, jyst rhywbeth. A gael mi weld wedyn, yn falle dweud yn defnyddiol ar gyfer yw gysgliad, neu rhywbeth, neu ti'n modd. Jyst felly mae fe wedi rhoi hofna i ddyn ôl ati, a jyst sylwi faint dwi'n mwynhau. Ie, wych, mae mwynhad yr rhan mor bwysig o hwnna fel ti'n deg. A mas, ydw'n iawn yn dweud bod chdi wedi dod, ti wedi cael gwyddiant o blaen o'n Cystadleuaeth, dwi'n iawn yn dweud? Wait, nes i ennill y Cystadleuaeth Stori yn sefod blwyddyn dwythaf o'n cynt. Gwych. A tys dyna'r un beiblaidd eto, ta? Na, fi yn stori arswyd wedi gweud am be nes oedd wedi digwydd bethau Gwynfor Evans wedi ymbrydau farwolaeth. Waw. Ac oedd llall am Steddfod Wrecsam, a be oedd yn digwydd yn y stori yna, mae edrych o bod o'n dod yn wir, sef stori am Rob Macklin a Ryan Reynolds yn hyrwyddo'r Steddfod. Mae yna lot o'r bobl yn dŵad, mae yna storm anfarth, a mae'n drychineb. O na. Felly, A mae Gwyn sydd eich barod. O, waw. o i fi, dwi wastad wedi bod eisiau sgwennu, ond o'n i methu. Fatha, mae jyst wneud unrhyw beth yn amlwg i fi, fod yn onest. Fatha, dwi'n meddwl sy'n gael yn executive dysfunction mewn termau iechyd meddwl. Mae gen i wsina go iawn o'n o straeon nes i ddechrau sgwennu yn fy gigiau. So just, chi'n o ganol eiriau cyntaf, bach mwy eich. A dwi'n meddwl, be nath glitch i fi, a nes i ffeindio deth o'n gweithio. Oedd yn mor syml o hynna. A dwi'n hapus yr anner bod fo'n rhywun eisiau clywed. Dwi'n meddwl am y stori, dwi'n dorri fo lawr fatha i'r frawddegau hyd yn oed. Dyma sy'n y frawddeg yma, dyma sy'n y frawddeg yma, dyma sy'n y frawddeg yma. O weithiau golygfeydd. A mae bob un yn hyn o eiriau, dweud bod golygfa gynta'n 200 gair. Wan, mae sgwini 200 gair i dŵa fo. O'n ffordd wedi sgwini 3,000 fein i fi. Felly no i jyst yn ffordd o allu gwireddu yr hyn dwi isio wneud, ond sydd ddim yn dod yn naturiol. A dwi'n siŵr bod pawb sy'n sgwennu yn ffeindio ffordd nhw i hynna yn gwneud y pethau yma. Felly dyna benod newydd i fi just ffeindio'r ffordd o sgwennu. Gwych. Na, mae rhaid i bawb cyndio ffordd. It's bod fatha y torri lawr na ti'n dweud mewn ffordd sydd ddim yn brifo dy fren di. Gwych. A da ni yn tynnu at y diwedd rwan, ond elfen, pa mor bwysig ydy'r elfen o gyflwyno damffug enw? Eich bod chi'n hidio dim, eich bod chi'n hidio cyflwyno gwaith.
a bod pawb yn gwybod na chi sydd i sgwennu, bod o ddim yn chwyddiannus, eich bod chi'n mynd heidio. Ond mae yna rei sy'n teimlo bod ffugennol fel rhyw blanca diogelwch pan maen nhw, yn enwedig pan maen nhw'n dechrau. Oedda chi'n cael y teimlad yna, oedd ffugennol yn help. O, sydd i, bendant, ti'n modd, a cystadleuaeth fan hyn, fel hyn, ti'n anfon pethau'r we, mae rhyw elfen na o sef nhw siŵr. Ie, siŵr iawn. Ti'n gwybod bod o leia y deingiad yn mynd i'r archen, ond na gyd, i fi, mae gael gweld y fan hyn mewn di a gwyn, a gweld y bobl yma fan hyn mwy brawychus na actually, stori mewn i gael ei beirniadu. Ond mae'n gyffroes hefyd, mae'n gyfle gwych, felly ydy mae'r tigeri yna, neu fel yna, ydy, mae'n help, just ar y dechrau, tan i ti wybod, o reit, rhwydiant neu beidio, a hefyd, beth yw y llwyddiant, felly bod chi'n amlwg wedi mwynhau, ond falle bydd y pobl eraill yn meddwl, beth yw hwn? Mae hyn o'n beth hefyd, yn union. Barn yw... Barn, chwaith ydi o, yn union. Dwi'n meddwl y ffordd teg o wneud o, mae'n gwneud o'n anhysys. Mae'n y cyfle i bawb, mewn ffordd. O'n i'n cytuno, dwi'n meddwl, mae'n teimlo'n eitha rhydd, eitha neis, yn cymryd y pwysau i ffwrdd pan ti'n cysadlu o dan ffug enw, so'n disgwyliadau mewn ffordd, a mae'n jyst yn cael ei feirniadu ar ysbennu. Yn union. Cytuno? Na, dwi'n mynd gysyno. Dwi'n bersonol. Dwi'n meddwl bod yn ffwnc diddorol iawn, a mae'n rhaid enw i ddarn o waith yn syniad diddorol. Ein darllenethol yn mynd y diweddar, am pa mor gyffredin ydi o i awduron reid enw arall ar y gwaith. Mae'n neud o awduron enwog yn gwneud hyn. A mae'n rhyw awdur yn o'i werddon rwan, yn sgwennu'n hollol anhysbys, sy'n neb yn gwybod bwydio'r person yma. Wedyn mae hynna'n ddiddorol yn hyn. Felly mae'n bwnc diddorol yn di fi, do'n i ddim gwahaniad, i fod yn onest. Ie. Sy'n genw ar gyfer y Cystadleuaeth hon, o'r Oes. Do'n i'm yn gwybod na chdi o. Na. Do'n i'm yn gwybod na, gael yn gyda'r syniad. O, do'n i'm yn cofio. Do'n i'm syniad am y tri, a dwi'n yn gwybod pwy arall, ac a bod na rei yma heddiw wedi cystadlu, sori. Fi oedd ti'n gofyn visa? Be oedd y ffigenw di? Ti'n cofio dyna'n? Rhifon o do, ia. Ond do gynna ddim syniad le chi wedi sgwennu. O, oce. Na. Difyr, hiol, a difyr yr amrywiaeth yn yr atab yma na. Reit, y cwestiwn ma o wa, a mae rhaid gofyn hyn o hyd. A hefyd, pethau cha bod ofn dweud na sgyn i ddim byd ar y gwaith, ond o sgyn rhywun wbeth ar y gwaith. Dim byd penodol, ond fel wedes i, mae hwn di roi hwb i fi nawr, fe hi jyst yn cyfnodi unrhyw syniad. Mae jyst y cyfnodi na mor... Felly baragach am beth syniad cyffredinol gerbwyd y stori. Felly, dim byd penodol, ond gofod i... Mae di sfardino. Ydy. Gwe. A chdi sy'n fan? Wel, fel nes ti sôn gyda, dwi'n digon ffodus o fod yn rhan o'r Cynrychioli Cymru, efo Llenyddiaeth Cymru 2025-26. So, dyn ni'n cael lot o brofiadau yn sgil hwnna. Mae'n bethau ar y ffordd. Dwi'n gobeithio yn gweithio tuag at... Os oes ti'n cael deg, cael y pwyni? Just gweithio ar mwy o straeon byrion, dwi'n meddwl hefyd, ac mae hwnna'n greff mor kind of unigryw mewn ffordd, so ni wrth y modd yn gwneud mwy o hynna. A penod o pobl y cwm ddod i fyny hefyd. Wych, sgwni bobl cwm, dail chdi, briliant. A chdi mas? Dwi wedi cael syniad, felly dwi'n gweithio rhywbeth yn rhywbeth. Briliant. Ond mae'n bach yn hirach a dwi'n di arfer wneud o, a dwi'n gwybod sy'n di allu. Dwi'n drio beth bynnag. A beth i dwi'n wneud o bod Sion, da? Ie, yn union. Trio da ni gyd mewn dwrnod da. Ac mae'n neis trio ac oeddol eisiau, felly da iawn ni. Diolch o galon. Diolch o galon i chi gyd. Diolch i'r tri yma, ond diolch hefyd i'r awduron phrofiadol, mae'r eryd yn y tefn, Alan Davies, mae'n y stori gyda fi, ag Aled Jones-Williams hefyd. Felly, dwi'n meddwl, maen nhw'n gwerthu tu allan yn digonan, felly maen nhw'n gwerthu tu allan, felly, maen nhw'n chopi ar y wel, talwch amdano fo, ond maen nhw'n goffi tu allan os ydych chi eisiau brynu. Diolch o galon i chi gyd.